Y côr wedi cystadlu diwetha yn 2019 ac wedi cael ail yn y gystadleuaeth yma. Dewch i ni barhau felly i gloi y cystadlu Hen Ferchetan, trefniant Hugh Gwynne. Hen Ferchetan wedi colli cariad. Mae'n un arall dyna oedd ein bwriad. A dyna nhw i chi, Côr Y Boro yn cloi yr rhaglenw efo'r alaw draddodiadol Hen Ferchetan, trefniant Hugh Gwynne, a nhw oedd yn cael y nodyn ola oddi ar lwyfan y pafiliwn heno